Yadi āyasmato Gajjādharassa imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ dātuṃ sabbasmassa saṅghassa rucati, sādhu bhante saṅgho imaṃ kaṭhinadussaparivārabhūtaṃ ticīvaraṃ vassāvasikapiṭikāya aggahitvā āyasmato Gajjādharasseva iminā apalokanena dadātu. Kaṭhinadussaṃ pana apalokanena niyamanaṃpi na rūhati. Tasmā taṃ idāniṃ ñattidutiyena kammena akuppena phonarahena āyasmato Gajjādharassa demāti. Kammassaṇṇidhānaṃ.